Dinas Sosial Banjarmasin menyerahkan bantuan kepada korban kebakaran di Jalan Pengambangan, Gang Mustaqim RT 07, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur, baisukan Jumat 17 Juni 2022. Bantuan yang diserahkan berupa sembako, peralatan penunjang keperluan warga sehari-hari, serta duit tunai dari Baznas Banjarmasin. Dinas Sosial Banjarmasin menyerahkan bantuan kepada korban kebakaran di Jalan Pengambangan, Gang Mustaqim, RT 7, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur, baisukan Jumat 17 Juni 2022. Bantuan yang diserahkan berupa sembako, peralatan penunjang keperluan warga sehari-hari, serta duit tunai dari Baznas Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV usai menyerahkan bantuan berharap korban musibah kebakaran bisa berlapang dada wan tetap optimis dalam melakukan berbagai aktivitas. Menurut Arifin Nur, musibah kebakaran nang rawan terjadi di Banjarmasin ini sangat menjadi perhatian pemerintah kota, sehingga pihak-pihak terkait khususnya PLN wan Damkar diminta bisa melakukan pendekatan wan sosialisasi kepada warga dalam penanganan dini terjadinya kebakaran. Dikarenakan kasus terjadinya musibah kebakaran sebagian diakibatkan dari adanya konsleting listrik atau arus pendek, Arifin Nur meminta warga untuk kembali menata kabel listrik di rumahnya dengan baik. Pengambangan, ya, akibat kebakaran pada hari Sabtu kemarin sore. Ini ada enam kepala keluarga yang kami serahkan, ada bantuan dari Kesra sebanyak 3 juta rupiah, nanti dikirim ke rekening, dan dari Baznas juga ada uang tunai, kemudian dari seperangkat bantuan juga dari pihak Dinas Sosial, dan mudah-mudahan dapat meringankan beban musibah yang diberikan kepada warga yang kena musibah pada hari ini. Dan mudah-mudahan kita doakan, nah, para korban juga bisa semangat kembali untuk membangun dan dapat sabar dalam menghadapi musibah-musibah yang ada. Musibah setiap saat yang ada di Banjarmasin kebakaran ini menjadikan, apa, motivasi kita untuk memberikan manajemen bagaimana dari Dinas Pemadam Kebakaran nantinya bisa memberikan solusi agar masyarakat kita bisa terhindar dari musibah ini. Arifin Nur berharap bantuan yang diberikan pemerintah kota ini bisa bermanfaat untuk menunjang kehidupan sehari-hari.